Halo teman-teman semua, kali ini kami akan sedikit memberikan tutorial atau cara untuk upgrade RAM, bisa untuk upgrade ataupun ganti untuk laptop Acer seri Aspire E14 E5471. Ini penampakan laptopnya ya. Ini penampakannya seperti ini laptopnya. Untuk laptopnya sendiri dia masih menggunakan DDR3L dengan kapasitas 2 GB. Dan kali ini kita akan mengupgrade-nya menjadi 4 GB sehingga kita akan menambah satu keping lagi yang kapasitas 2 GB, karena setahu saya setelah search di Google, laptop ini ada 2 slot memori ya. Hal yang pertama kita lakukan untuk memastikan apakah ini DDR3L sesuai di laptopnya atau bukan, kita bisa menggunakan aplikasi pihak ketiga ya. Namanya CPU-Z. Kita bisa download dari internet. Pertama-tama laptop kita wajib connect ke internet. Setelah connect kita buka Google Chrome atau Mozilla atau apa terserah. Lalu kita ketik saja download CPU-Z. Oke, seperti ini. Lalu kita tekan enter. Nah, itu ada banyak pilihan, kita pilih yang paling atas saja ya. Kita klik. Kalau udah seperti ini, kita tinggal pilih versinya. Kita pilih yang setup English. Oke, klik download now. Untuk kecepatannya sendiri tergantung dari kecepatan internet kalian semua ya. Bisa lebih cepat atau lebih lambat dari ini. Setelah selesai kita langsung double klik saja filenya. Oke, lalu kita install. Muncul seperti ini, kita klik accept. Lalu next. Pilih next lagi. Next lagi. Ada pilihan create desktop icon, berarti nanti untuk menampilkan icon CPU-Z di layar desktop, kita checklist saja lalu pilih next, dan ada pilihan ini lalu kita install. Setelah selesai, di situ ada tulisan view CPU-Z Redmi TXT, mungkin tentang dia ya, kita nggak perlu baca sih sebenarnya, jadi kita unchecklist saja atau hilangkan, kita finish. Nah, setelah selesai kita bisa tutup internetnya, lalu kita bisa buka tadi yang kita install CPU-Z-nya. Nah, di sini juga tertulis prosesornya Core i3 4030. Sama ya. Untuk RAM-nya ada di memori 2 GB DDR3. Untuk memastikan DDR3L atau bukan, kita klik yang SPD-nya itu speed. Di situ tertulis DDR3L PC 12800 ya. Jadi sudah dipastikan memorinya sama dengan yang tertulis di sini. Oke, selanjutnya kita tinggal siapkan yang akan digantinya. Nih. Lalu kita bongkar laptopnya. Oke, tinggal bongkar ya. Kita balik laptopnya. Jangan lupa buka baterainya ya. Lalu kita buka semua baut-bautnya. Tuh ada banyak bautnya. Jangan sampai ada yang kelewat ya.
Ini baut buat DVD. Tuh, bisa ditarik DVD-nya setelah bautnya dicopot. Oke, setelah semua bautnya keangkat, kita tinggal buka tutup belakangnya, angkat aja dari situ pelan-pelan ya. Biasanya nggak terlalu sulit untuk seri ini. Nah, di sini terlihat ada 2 slot ya. Slot satunya masih kosong. Nah, ini nanti yang kita akan isi ya di sini. Yang akan kita pasang. Kita buka dulu RAM-nya. Oke. Lalu kita pasang, disesuaikan dengan slotnya. Kalau nggak pas slotnya nggak bakal masuk ya. Oke, setelah masuk kita pastikan pasang tepat, lalu kita tutup. Kita pasang lagi baut-bautnya seperti kita copot. Kita tadi pasang lagi baut-bautnya ya. Oke, setelah terpasang rapi semua, kita nyalakan, dan kalau nggak RAM-nya oke harusnya nyala ya. Untuk mengeceknya kita bisa pilih disk PC atau My Computer atau apa aja. Untuk di laptop ini disk PC kita pilih Properties. Dan ya, lihat sekarang laptopnya RAM-nya, install RAM-nya 4 GB ya. Sebelumnya 2 GB sesuai ini. Sekarang 4 GB. Oke. Demikian cara gampang untuk upgrade atau ganti RAM juga bisa, upgrade juga bisa untuk laptop Acer seri Aspire E14 E5 471 ya. Oke, demikian, semoga bisa sedikit bermanfaat dan membantu teman-teman semua ya. Terima kasih.